طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أشرق البدر علينا فالتفت منه البدور مثل حسنك ورعينا قد يا وجه السرور wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadaratul mukarram wal muhtaram, para alim ulama, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, terutama bil khusus sahibul bait al mukarram wal muhtaram Buya Kiai Haji Tubagus Watullah Adi Khatib, yang terhormat kepada Said Nik Abu Aswad Kelantan Malaysia, yang terhormat kepada Said Wan Baba Sulaiman Patani Thailand, dan yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, namun insyaallah tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada semua yang hadir pada malam hari ini. Pertama-tama mari kita panjatkan puja serta rasa puji tasyakur kita kepada Allah Rabbi. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih bisa bermuajahah, bersilaturahmi dalam rangka menghadiri acara silaturahmi dan bedah silsilah nasab Maulana Syarif Hidayatullah Wali Songo dan Maulana Syarif Syed Jamaluddin Akbar, Syekh Jumadil Kubra dan Imam Ubaidillah. Salawat beserta salam mari kita sama-sama curah limpahkan kehadiran baginda kita Habibana wa Syafi'ana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini mendapatkan syafaatul uzma kelak di yaumil qiyamah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil haqq wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala hadrat Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
وقد قال الله سبحانه وتعالى فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. وقال الله سبحانه وتعالى في آية آخر فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. صدق Allah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimuliakan pembawa acara majelis, yang berbahagia, yang berusaha sahibul bait Aulia Tubagus Kiai Haji Fathul Azim hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah memanjangkan umur beliau dalam kesihatan, menambahkan kebaikan dan memberikan panca nur ilahiyah dalam setiap pandangan dan pemerhatian beliau. Kepada para narasumber, kiai, para habaib, para asatizah, para tubagus, para zuriyah Nabi Songo yang daripada mana jua berada, yang tidak, yang dari mana jua datangnya, yang tidak dapat Al-Faqih sebutkan namanya satu persatu. Sesungguhnya kemuliaan itu di sisi Allah adalah dari orang-orang yang bertakwa. Dari ayat yang dibacakan tadi, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberitahu kepada kita dalam surah Al-Mu'minun, fa iza nufikha fis-sur fala ansaba bainahum yawma idzin fala yatasaalun. Ketika ditiupnya sangkakala hari kiamat, fala ansaba bainahum, ketika itu tiada lagi pertanian nasab antara mereka itu, wala yatasaalun, dan mereka juga enggan untuk saling bertanya kabar. Alhamdulillah, dari awal pagi hari ini sehingga ke sore petang tadi, kita diorasikan dengan pembuktian sejarah dari para ahli-ahli yang berbincang tentangnya. Maka untuk Al-Faqih pada malam ini bukan untuk membincangkan soal itu, cuma nanti narasi sejarahnya akan dibentangkan oleh Adinda Al-Faqih wal Amin untuk bagaimana mengetahui landscape sejarah perjalanan Sayyid Husain Jamaluddin Al-Akbar Al-Husaini rahimahullah ta'ala. Cuma sedikit sentuhan, tuan-tuan rahimahumullah. Alhamdulillah, menjaga nasab ini adalah merupakan salah satu daripada perkara yang dituntut oleh syariat, yang ia merupakan daripada maqasidus syar'i. Akan tetapi jangan kita lupa menjaga hubungan tali silaturrahim, menjaga tali silaturrahim bainal muslim, dan yang lebih besar menjaga tali silaturrahim di antara zuriyah itu adalah lebih penting. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, la yadkhulul jannata qati', yakni qati'ur rahim.
tidak akan masuk syurga sekali-kali orang yang memutuskan, yakni orang yang memutuskan tali silaturahim. Alhamdulillah, persoalan nasab bukan persoalan remeh dan bukan persoalan kecil. Ia merupakan persoalan besar. Maka yang mampu berbincang dan berbicara tentangnya juga adalah orang yang memiliki hemmah yang besar dan memiliki akal yang besar. Jadi untuk membahaskan nasab tersebut, untuk membahaskan tentang nasab, maka kita serahkanlah kepada orang-orang yang wajar untuk membahas dan menelitinya. Dan kita yang tidak memiliki keahlian ini, jangan terlalu disibuk-sibukkan dengan perkara yang tidak dipertanggungjawabkan ke atas kita. Kerana nasab ini bukan tasyrif, akan tetapi dia adalah taklif. Kemuliaan nasab bukanlah suatu kebanggaan, tapi kemuliaan nasab adalah satu tanggungjawab yang akan disoal di hadapan Rabbul Jalil Allah Jalla wa'ala. Tuan-tuan rahimahumullah, hari ini kita berbicara tentang nasab yang umum daripada leluhur kita. Tapi cuba kita perhatikan, apakah nasab yang keluar dari rahim isteri kita itu telah terjaga? Bagaimana anak-anak kita? Apakah mereka telah diberikan didikan agama yang sempurna? Bagaimana cucu-cucu kita? Apakah mereka telah diajarkan agama yang sempurna? Ketahuilah, apa yang kita bincangkan hari ini adalah berkenaan dengan satu sosok yang besar, Sayyid Jamaluddin Husain Al-Akbar rahmatul abad, yang dengan yang bayangkan daripada satu figur manusia yang begitu kuat mujahadahnya, yang mengambil riwayat daripada setengah cerita bahawa berlayar daripada Deccan India menuju ke Nusantara, kemudian berdakwah ke Indochina. Subhanallah, berdakwah sehingga keturunannya masuk ke Jawa. Dan bayangkan, beliau wafatnya di Makassar, lebih tepat di daerah Wajo. Berapakah umur beliau sewaktu beliau ke Wajo? Dan berapakah umur beliau ketika beliau berangkat dari India ke Tanah Jawi? Dan berapakah umur beliau ketika beliau mengutuskan anaknya beliau Ibrahim As-Samarqandi untuk membawa dakwah ke Tanah Jawa? Tuan-tuan rahimahumullah, ketahuilah, bumi Nusantara ini menerima Islam yang pertama bukan dari nenda kita Sayyid Husain Jamaluddin Al-Akbar. Sayyid Husain Jamaluddin Al-Akbar masuk ke Tanah Jawi ini tahun 13. Dan Campa itu telah menjadi satu negara Islam yang terkuat pada tahun 11 Masihi. Dan terdapat prasasti batu bersurat yang menunjukkan tentang hukum-hukum Islam yang telah diterapkan di Campa. Dan Islam masuk ke bumi Jawa ini bukan berawal dari Wali Songo, kerana terdapat ni batu nisan, batu kepok dari sini ya, dipanggil nisan, yang bertarikh 11 Masihi. Itu menunjukkan Islam datang lebih awal. Cuma
leluhur kita wabil khusus Wali Songo ini menyemarakkan penyebaran Islam melalui dakwah yang mereka laksanakan. Sedikit sentuhan kerana Al-Faqir mohon maaf sebesar-besar. Keletihan akibat dari operasi masih terasa. Cuma sedikit ingin disentuh bagaimana setelah kemasukan para Wali Songo, bumi Jawa ini mampu diislamkan dengan secara luas dan melebar. Sejarahnya kalau diperhatikan benarlah sebagaimana kata Ibnu Khaldun di dalam muqaddimahnya, an-nasu ala dini mulukihim, sesungguhnya manusia itu akan mengikuti agama nenek moyang, agama pemerintah mereka. Siapakah Syekh Hussein Jamaluddin Al-Akbar? Dan siapakah Ibrahim As-Samarqandi yang diutuskan oleh ayahanda beliau ke bumi Tuban itu? Syekh Hussein Jamaluddin Al-Akbar ini telah berkahwin dengan putri raja semuanya. Sama ada putri Ramawati, sama ada putri Linang Cahaya, sama ada putri Selindung Bulan. Sepatutnya sebelum dibicarakan yang terkebawah, kalau kita mau ketahui secara ikhlas, kita perlu tahu lahirnya Ibrahim As-Samarqandi ini daripada ibu yang mana dan perkahwinannya kapan. Dengan itu lahirnya Ibrahim As-Samarqandi. Kenapa sewaktu Ibrahim As-Samarqandi ini datang diterima oleh raja-raja Jawa, raja-raja Majapahit? Bukan kerana beliau hanya seorang pendakwah, tapi beliau merupakan pewaris kesultanan daripada Kesultanan Campak. Beliau datang membawa, bukan hanya membawa Islam yang beliau sebarkan, tetapi membawa kekuatan himmah seorang sultan yang ada pada jiwa beliau dan kehidupan beliau. Begitulah juga adinda-adinda beliau yang lain. Bayangkan tuan-tuan rahimakumullah, sebegitu nenda kita berusaha agar Islam ini tersebar. Bahkan ketika Ibrahim As-Samarqandi mendidik umat di Tuban itu, beliau pernah sampai dari Campak ke Tuban untuk melihat dan memantau bagaimana dakwah yang dilakukan. Sebab itulah di Tuban masih ada petilasan Syekh Hussein Jamaluddin Al-Akbar, dipanggil petilasan Syekh Jumadil Kubra. Bayangkan beliau tidak hanya berhenti di Pulau Jawa dan berlayar sehingga akhirnya beliau wafat, meninggal di Wajo, Makassar, Sulawesi. Ini tidak lain tidak bukan kerana keinginan nenda kita bukan melihat nasabnya tersebar, tapi melihat agamanya Rasulullah ini dianuti dan dipegangi oleh seluruh umat Nusantara ini. Bagaimana hatinya nenda kita ini terhadap umat, sehingga mendidik anak-anak beliau untuk menjadi penyantun kepada ummah di tempat yang mereka duduki, sehingga ketika itu para Wali Songo menjadi penyantun ummah, sehingga sang dan pangan ummah diambil tahu dan diperhatikan. Bagaimana kita hari ini tuan-tuan rahimakumullah yang mengaku sebagai zuriyah mereka? Jangan tanyakan jiran di sebelah rumah kita, tapi tanya adik kita yang juga memiliki keluarga, apakah anak-anak mereka cukup makan? Apakah kita bertanya kepada keluarga kita? Jangankan
dengan umat kita santuni. Tanya dahulu keluarga kita, telahkah kita santuni? Hari ini kita berbangga dengan nasab yang kita rasakan sebagai satu pengakuan tentang kebesaran. Tapi ingatlah bahawa bila Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil kita di hari kiamat, jika dengan nasab itu membawa syuhrah, gila kemasyhuran, membawa hubbul jah, membawa gila kepada kebesaran, maka hati kita akan dihisab oleh Allah. Apalah makna segala kebesaran? Apalah makna dengan keturunan yang elok kalau hanya kita mampu membanggakan, hanya kita mampu berbangga dengan mereka, tapi kita tidak mampu membanggakan mereka. Mereka masuk ke Nusantara ini dengan cinta, sehingga Islam, subhanallah, bayangkan bagaimana bumi Jawa ini dijajah oleh berbagai-bagai lapisan penjajah, tetapi kerana dakwah yang berasaskan cinta yang ditanam oleh para orang tua dan sesepuh kita, sehingga ketika kita dijajah, akidah umat tidak goyah. Tapi kenapa sekarang ketika kita memiliki segala peralatan dan kecanggihan, akidah umat dirobek-robek, akidah umat dipermainkan? Ayo zuriat Hari Songo, ayo zuriat Sayyid Hussein Jamaluddin Kubra, apakah kalian mampu membanggakan nenda kalian hanya dengan berbangga dengan nasab yang kalian miliki? Mereka memerhatikan nasib umat kerana tidak mahu umat ini menyebabkan menangisnya Rasulullah di alam akhirat. Mereka berjuang demi membanggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar Rasulullah berbangga dengan umat baginda yang semakin bertambah dalam mentauhidkan Allah. Biar Rasulullah tidak menangis kerana umat baginda yang melakukan maksiat dan syirik kepada Allah. Lalu dengan harta, dengan masa, dengan tenaga, bahkan dengan nyawa. Bayangkan seorang pelayar dari India masuk ke Java, Indochina, melebarkan sayap dakwahnya di Jawa, dan wafatnya di Wajo, Makassar, tidak pulang ke Bangkok keluarga. Hanya kerana apa? Demi Allah dan Rasulullah. Demi Allah dan Rasulullah. Di mana jiwa Jumalil Kubra sekarang? Di mana syabab Jumalil Kubra sekarang? Di mana pewaris Jumalil Kubra sekarang? Yang hatinya sekeras batu, hikmahnya seluas seutuh gunung dalam menyampaikan dakwah kepada Nusantara ini. Kenapa dalam keadaan kita yang menjadi pewaris ini, yang ramai dan lebih banyak jumlahnya daripada zaman nenek kita dahulu, tetapi Islam makin terpinggir dan makin diobok-obok? Apakah kebanggaan kita? Apakah cukup bergelar Sayyid? Apakah cukup bergelar Tengku? Apakah cukup bergelar Sayyid? Apakah cukup bergelar Tubagus? Apakah kita tidak malu untuk menghadapkan wajah kita nanti kepada nenda kita, ketika nenda kita bersama dengan hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ketika nenda kita bercerita tentang dakwahnya ke bumi Nusantara ini, dan kita cucu-cucunya hanya menjadi penonton yang tidak mampu memperbaiki apa-apa kecuali makin merosakkan. Semoga
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menginsafkan hati al-fakir dan hati kita semua untuk bukan hanya berbangga dengan nasab yang kita miliki, tapi turut mengambil istifadah dan tanggung jawab sebagaimana yang dipikul oleh ajdaduna dahulu demi melestarikan Islam tercinta di bumi Nusantara. Sekadar itu dulu yang dapat al-fakir kemungkaran bincangkan dalam forum yang mulia ini, dan sebesar-besar kemaafan al-fakir mohon daripada para sepuh, para ulama, para asatizah yang Masya Allah lebih layak untuk bercakap dari al-fakir. Walau bagaimanapun karena intisar amal al-fakir gagahkan wal afwa minkum laqad yurja rijabi sayfi bur'un wala bur'un lima jarahan lisan. Alihkan pedang lukai tubuh, masihkan ada harapan sembuh. Jika lisan lukai hati, kemana penawar hendak dicari. 10 jari disusun, ampun dan maaf dipohon. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.